Пӱӱл хысхы пасталарынаң олох пістің чонның иргі кибірінің хай ээзі кӱннері турыбысханнаң поларча, республика кінінде кӧглесчең марығлар, ойыннар саны кӧріндіре кӧптелібіскен. Іди хайзы кӧгҷілер алай ӧмелер пайрамнығ частарын таныхтааннар, пірее ӧмелер наа программаларынаң чон алнына сыхханнар. Оларның аразында «Хысхы саңнары» ла марығ пу тустарда салылған оңдайнаң иртірілче. Марығдаңар толдыразынаң соңархы кӧзідіглерде кӧріп алар оңдай полар. Пӱӱнгі кӧзідігде, тізең, чиңісчілерні ле адағлап пирерге сағыс пар. Пӱӱлгі марығ сарыннарны постары пазып толдырчатхан устар аразында парған. Оларны ікі чара паалааннар. Кибір номинацияда чиңіс тутхан Рустам Иптышев. Аның «Ир табынар» сарыны прайзының кӧңніне кірген. Пу кӧгліг сарын чонға тарап парыбызар тіп сағыс пар. Пастағы орыннығ лауреат атха тоғысхан толдырығҷы кибірлерге тудысхан номинация хоостыра Иптышев Рустам Васильевич. Ол аның сарыны мындағ: «Эк, эк». Ну, аны прайзы пілче. «Хысхы саңнары» марығның ікінҷі номинацияда амғы тусха килістіре кӧглер кӧрілгеннер. Оларны кӧгҷілер гитара паза фонограмма пастыра толдырғаннар. Андағ чайаачылар аразында пастағы орынны Илбекхан Асачаковха пиргеннер. Чиит кӧгҷі кӧрігҷілерні ӧріндіріп, аймах арғы мӧрейлерде аралазадар. Ол пасхан кӧглерні пасха даа ырҷылар толдырчалар. Кем полысча чир ӱстӱнде мағаа? Че кӱннер алысча, че тозын санап, суғ чіли ахча. Минің хынызым кӧксімде пазох чайым ағырча. Кӱннер алысча, че тозын санап, суғ чіли ахча. Минің хынызым кӧксімде пазох чайым ағырча. Ой-ой, ой-ой, ой-ой. Ой-ой. чарча пістің чуртас. Чохта пир анзын син, харындас. Хайдағ хыял ит салғам мин, минің хынызым, хайди мин полим. Кӱннер алысча, чиит тузым санап, суғ чіли ахча. Минің хынызым кӧксімде пазох чарым ағырча. Кӱннер алысча, чиит тузым санап, суғ чіли ахча. Минің хынызым кӧксімде пазох чарым ағырча. Ой, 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 ой. Ой, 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 ой. Пу марығның иң улуғ сыйии кӧрігҷілернің чӱреен кӧріткен кӧгҷее пирілген. Сергей Толмашов Асхыс аймаандағыларның иң хынған кӧгҷілерінің пірсі полча. Ол 30 чыл сарыннар пазып айғас парча. Аның ырларын ідӧк чонда чахсы пілчелер паза хынып толдырчалар. Чирлерге тура чолҷа парчазың син, пазыңны тӱзірбин, позыңның чолынҷа. Хыринҷа парчачылар, ӱніңні алызы, сині тохтатчалар, че аны испинче иртчеткен тус. Синің чолыңны Худай холына кӧріп турзын, хайраллап сині. Кӱн сузары прай чирде синің чолыңны чарытсын. Гитара хада чоғыл. Чирлерге удура чолҷа парчазың син, пазыңны тӱзірбин, позыңның чолынҷа. Хыринҷа парчачылар, часты кӱзее хозы, синің чӱрең халзын, чылдаң на чылға ла чиит ползын. Синің чолыңны Худай холына кӧріп турзын, хайраллап сині. Кӱн сузары прай чирде синің чолыңны синің чолыңны. Худай холына. Хайраллап турзын сині прай чирде. Алғыс ползын прайзына. Сергей, ниме, пӱӱн хайди морсыннығ сарнадың, тігде залда кізілер сыдаспин теплепчеткеннер. Платочектер, кӧрген, платочектер. Теплеп, страшно. Морсыннығ сарназың, чӱрек хайылдырғазың. Сергей тоже улуғ тоғылах пайрам таныхтады. Амнат ӱр ниместе таныхтаан. Анаң андар прай чӱреемнең, ікі декада, чарадыңар сірернің адыңардаң аны алғыстабызарға, пу благодарственный теен письмоны ағаа пирібізерге сыйыхты. Сергей Толмашовтың пайрамнығ иирінеңер ідӧк алынҷа кӧзідіг соонаң полар. Че амды Читіген театрның хойнында орныхчатхан «Айланыс» ӧмедеңер. Пу ӧменең илееде чыл маңнаныстығ устап парча чайаачы ус Александр Саможиков. Пу наада кӧгҷінің сарыннарын, кӧглерін истіп алар уғаа чахсы ойын ирткен. Піс аның кӧглерін «Айланыс» ӧме толдырчатханына кӧнік парғабыс. Концертте, тізең, Александр Саможиковтың кӧглерін ідӧк пасха саблығ ырҷыларыбыс толдырғаннар. Тигірде чылтыстар состалыс тур. Алтын чолпан, алтын чӱстӱк состалыс тур. Тигір хол алтын полып чайыл тур. Іҷемнің чолы харахтар чазы чайыл тур. Туғаннарым, харындастарым, киліңер, іҷемнің чолын хан тигірде кӧріңер. Тигірде чолпан чылтыс состалып тур. Иртенгі таңға алтын чӱстӱгім состалып тур. Іҷем сыйлап алтын чӱстӱгім холымда. Іҷемнің холы чохтаң чоғы тӱзімде. Туғаннарым, харындастарым, кӧріңер, іҷемнің чолы хан тигірде чайыл тур. Тигірде чылтыстар состалыс тур. Ай сузына чолпан чылтыс состалып тур. Іҷемнің чоғы, іҷемнің холы тӱзімде. Ырыстығ чыллар алғыда халған чӱрегімде. Чылығ холы чохтаң чоғы истіліп тур. Ырланыры тахпахтар ӱні чайыл тур. Тигірде чылтыстар состалыс созына чолпан чылтыс усталып тур. Іҷем мині пазымнаң сыйпап, иркелетчең, палам ай тіп, иркеҷем тіп охсанҷаң. Туғаннарым, харындастарым, кӧрігер, тигір хор іҷемнің чолын чарыт тур. Туғаннарым, харындастарым, кӧрігер, тигір хор іҷемнің чолын чарыт тур. Туғаннарым, харындастарым, кӧрігер, тигір хор іҷемнің чолын чарыт тур. Саша, улуғ алғызым читірчем, мындағ сарыннар пасчатхан ӱчӱн. Хазых чӧр. Кӧрігҷілер кӧрчезің, хайди сағынчалар. Часкалығ полыңар прайзыңар. Алғыс ползын. Александр Саможиков илееде кӧп сарыннар паза кӧглер чайап салған. Саблығ кӧгҷідеңер піс ідӧк алынҷа кӧзідіг тимнепчебіс. Сағам тізең, ол ойыннаң паза пір сарын тыңнап алыңар. Хайди пу кӧзідігде айланыс ӧме чох. Олар иң пурун чайаачы устағҷының кӧглерін толдырчалар. Пу ӧме тӧстелгеннең ала Александр Степановичтің сарыннарын чон алнына сығарчалар. Тадар чоныбыста полбас, арғал чоныбыс парда, тадар тілі чыхпар. Арғал чоныбыс парда, тадар тілі чыхпарбас. Ӧзік тастылыбыс парда, ағын суғлар ноо полбас. Айып турған тайғаларда, аңнар, кииктер ноо полбас. Айып турған тайғаларда, аңнар, кииктер ноо полбас. Сіліг тадар чон парда, алып хан хыс ноо полбас. Соян тағларыбыс парда, Ағбан суғы ноо полбас. Соян тағларыбыс парда, Ағбан суғы ноо полбас. Хыс кӧлӱктің харахтары, кӧмес оттың чарызын, хыйғаларның сағыстары кӱстіг чонымда халзын. Хыйғаларның сағыстары кӱстіг чонымда халзын. Ол кӧлӱктің харахтары, алтын оттың чарызын, ӧбекелернің чағыннары алып чонда чуртазын. Ӧбекелернің чағыннары алып чонда чуртазын. Чон кӧлӱктің харахтары, чарых оттың чарызын, чайаачыларның тоғыстары чахсы чонға чит турзын. Чайаачыларның тоғыстары чахсы чонға чит турзын. Арығ ағын суғ парда, чахсы чуртас ноо полбас. Олға тозах ла парда, ырыс чонда ноо полбас. Олға тозах ла парда, ырыс чонда ноо полбас. Харлығ ағын суғ парда, хазых чуртас ноо полбас. Хынған чоныбыс парда, хынығ чирде ноо полбас. Хынған чоныбыс парда, хынығ чирде ноо полбас. Ӧмек чирібіс парда, ӧліс пісте ноо полбас. Кирі хурларыбыс парда, киртініс пісте ноо полбас. Кирі хурларыбыс парда, киртініс пісте ноо полбас. Ағбан чоныбыс парда, тадар чоныбыс ноо полбас. Арғал чоныбыс парда, тадар тілі чіт парбас. Арғал чоныбыс парда, тадар тілі чіт парбас. полған на сарынды. Прай чоннаңар чағын сӧстер. Мин пӱӱн матап тігде сығдын алдым. Хайди даа ниме, сӧстері, я, аның сӧстері. Тігі хайди тігі ниме, уғаа тың тирең сағыстығ сӧстер. Чоннаңар сағынчатханы. Аттардаңар, мин аттарға чоохтанчатхан кізім, пу аттар піди сых килзе ле, сағызым сых парча. Уғаа тың пӱӱн ӧріндім. Паза пу ла кӱннерде пістің чонны тиксі чир ӱстӱне сабға сығарған «Кӱнҷі хыйағы» ӧмі тӧстелгеннің 60 чылын таныхтады. 1957 чылда Сара Даниловна Словина «Кӱнҷі хыйағы» сарын паза теелбек ӧмені тӧстеен. Устағҷының паза чиит улустың тіспен тоғызы сылтаанда пу ӧменең тиксі саблығ чол полған. Ол ӧмеде хорны тӧстеен паза ӱр чыллар хорнаң устаан Нина Викторовна Катаева. 61-де пастап тӧстеенде. Хайда тасхар пірее кізіні кӧр салзам, хығырчам. Вот андағ сарнабин даа чатхан кізілерні дее хығырып. Вот анаң андар сидік полған. Анда даа. Амғы филармонияда солисттер прай минің холымда полғаннар. Люда Раштаева, Янгулова, Зина Аршанова. Паза, ну, пасхалары даа кӧп. Но олар прайзы чӧргеннер Жаркийға. И мин оларның прайзынаң тоғынғам. Сағамғы туста «Кӱнҷі хыйағы» ӧменең Дмитрий Сафьянов устапча, теелбектерні турғыс пайғасча Александра Торокова. Пайрамнығ иирде саблығ ӧменең устап айғасчатхан амғы паза мының алнындағы чайаачыларны прайзын алғыстааннар. Пістің редакция «Кӱнҷі хыйағы» ӧмедеңер ідӧк алынҷа кӧзідіг тимнир. Пӱӱн хайзы толдырар пӧгіннерібісті, полар кӧзідіглерні, аарлығ кӧрігҷілер, чолап пирдібіс. Наа чылнаң прайзын алғыстапчабыс, чуртазыбыс амыр-хазых парзын.